Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Henrique da Costa, hala'o vizita servisu dahuluk ba iha Komandu PNTL Munisípiu Aileu. Segunda-feira semana ne'e, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, ho espoza hala'o vizita servisu ba Munisípiu Aileu. Iha vizita servisu ne'e, Komandante Henrique da Costa husu ba Komandu Munisípiu Aileu ho membru sira atu mantein komunikasaun ho komunidade, liuliu ho líder komunitáriu sira. Ne'e, nafatin mantein komunikasaun di'ak ho komunidade, liuliu ba iha líder komunitáriu sira, i labele haluha katak susesu polísia nian ne'e depende mós ba iha ita-nia apoiu no ita-nia suporta husi ita-nia komunidade sira. Entaun, wainhira sira halo servisu, mak labele haluha katak tenke mantein komunikasaun no mós koordenasaun di'ak ho ita-nia komunidade sira. Depois, Aleinde ne'e, Komandante Henrique mós husu atu iha komandu laran tenke sólidu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.